Syalom, man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 5 seh ku bas tanggal 11 Maret tahun 2023. Alu bahan renungenta, Perbahanen Rasul-Rasul 6 ayat 1 seh 7, tema si enggo isikapken nandangi kita, Pulung ngaturken dahin. Dalam kurung jenda musyawarah warga Sidi Runggun. Perpulungen ni Tuhan, adina sioge i bas Perbahanen Rasul-Rasul 6 ayat 1 seh 7, makana, i bas tafsiren i jenda isingetken man banta, khususna i bas ayat 3, ya. I bas ayat 3 nina, Perbahan si e, o senina-senina, pilihlah pitu kalak i bas kam nari si ietehndu kalak mehuli, si dem alu Kesah Si Badia dingen pentar, gelah ia ngaturken dahin e. Perpulungen ni Tuhan, i bas ayat 3 enda ngatakenca man banta makana, kalak si dem alu Kesah Si Badia dingen pentar, enda menurut rasul-rasul, maka itetapken me pitu kalak si terpilih si dem alu Kesah Si Badia, enda nuduhken makana ia selama enda i tengah-tengah kegeluhenna, lagu langkahna, pengeranana, bage pe i bas kai-kai pe, rasul-rasul i jenda ngatakenca makana si pitu enda nggeluh i bas teruh kuasa Kesah Si Badia. Rasul-rasul rukur maka labo kerina kalak si tek dem Kesah Si Badia. Alu kata si deban, kalak si labo nggeluh ndalanken buah-buah Roh, labo banci idemi Kesah Si Badia. Tapi si pitu enda si ipilih ndai pitu kalak si terpilih enda, enda nuduhken maka kerina ia ndalanken kegeluhenna ntah pe ndalani wari-warina i bas teruh kuasa Kesah Si Badia. Jadi dem alu Kesah Si Badia si maksudkenna i bas ayat 3 enda, sada ungkapen makana ikataken dem Kesah Si Badia, enda biakna erkelanjuten i bas kalak si tek. Janah e erbahanca maka ia ngasup melayani alu pimpinen Kesah Si Badia. E maka kita pe, uga maka kita ngasup melayani i tengah-tengah kegeluhenta, enda harus nge kita ipimpin Kesah Si Badia. Adi rasul-rasul jelas katakenna, labo kerina kalak si tek, dem alu Kesah Si Badia. Tek pe kita, adina kita nggeluhken kegeluhenta enda labo ipimpin alu Kesah Si Badia, labo banci dem Kesah Si Badia bas kita. Tapi i bas kiniteken si lit i bas kita, kita ndalani wari-warinta, di bawah pimpinan Kesah Si Badia, e maka banci dem Kesah Si Badia i bas kita, sue ras penjelasen rasul-rasul. E makana kita pe i bas ndahiken dahin pelayanenta, uga makana pelayanenta e banci tergejap, enda harus nge kita meminta tuntunan dari pimpinan Roh Kudus. Sehingga ketika kita melayani, bukan keakuan kita yang berbicara, tetapi itu semua karena pimpinan Roh Kudus. Ayat 4 i jenda isingetken man banta, makana i bas Perbahanen Rasul 6 ayat 4, "Alu bage banci ipergunaken kami kerina waktu kami guna ertoto ras meritaken Berita Si Meriah." Jadi, i bas ayat 4 enda makeken waktu guna ertoto. Enda pe sada teguren persinget man banta, maka kita pe selaku para pemimpin gereja harus bertekun dalam doa, bage pe nehken Kata Dibata. Rasul-rasul negasken maka tugas utama pemimpin-pemimpin Kristen e me kap nggeluh i bas pertoton, bage pe kegeluhenna ngasup pemberken Kata Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan. Tahun enda tahun jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. E maka kerina kita jemaat muat bagin i bas ndahiken dahin-dahin pelayanan. La saja kami selaku serayan Tuhan nggeluh i bas pertoton, tapi kerina jemaat Tuhan pe mengimani dan meyakini hidupnya harus hidup di dalam doa. Bage pe ngasup mberitaken kerna Berita Si Meriah nandangi jelma si deban, pemberken Berita Si Meriah arah lagu langkahta, arah caranta nggeluh, i bas inganta erdahin pe banci kita menjadi contoh nandangi jelma si deban. E me caranta i bas kita pemberken Berita Si Meriah. Kekelengen ni Tuhan, ayat 6 isingetken i bas pengogenta. Maka nina, "Kalak enda me pituna ibaba ku lebe-lebe rasul jenari ertoto rasul-rasul e, janah kenca bage ipasu-pasuna ia kerina alu namaken tanna ku babona sekalak-sekalak." Kalak si pitu enda enggo nuduhken ketutusenna, bage pe kegeluhenna si saleh selama enda. Janah si pitu enda pe enggo nuduhken kegeluhenna ipimpin Kesah Si Badia. E maka si pitu enda ikhususken guna ndahiken dahin Tuhan, bage pe ersaksi kerna uga Dibata milih ia jadi persuruhenNa. Enda pe man banta isingetken selaku hamba Tuhan, ketika Tuhan sudah memilih kita, mengkhususkan kita untuk melayani Tuhan, mari dage siberiken dirinta ras waktunta guna ngelai perpulungen Tuhan. Ula kari rajinen ka perpulungen e ku PJJ daripada kita serayan. Nah, ula kari rajinen ka ia ku PA Moria, ku PA Mamre asangken kita selaku serayan Tuhan. Enggo perlu kita rukur. Gelahna banci min kita pe jadi contoh i tengah-tengah kegeluhenta. Ula kari kita ka selaku serayan Tuhan terlambat rusur wari Minggu e. Terlambat ku PJJ, terlambat ku Moria, terlambat ku Mamre. Ula kari kita ka selaku serayan Tuhan e. Ngerana kita kerna nehken perpulungen, kita pe la sisehken, nge bage. Ertina, kita selaku kemahen Tuhan, serayan Tuhan, yang sudah dikhususkan oleh Tuhan untuk menjadi perberita si meriah, mari dage kita pe menjadi berkat i tengah-tengah kegeluhenta, menjadi contoh nandangi jelma si deban. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi i bas bahan renungenta si oge mulai ayat 1 nari, paksa e asum reh teremna kalak si tek man Jesus turah perubaten i tengah-tengah kalak Jahudi si make cakap Junani ras kalak Jahudi si make cakap Jahudi. Jungut-jungut kalak e sebab kalak si mbalu i tengah-tengah kalak Jahudi si make cakap Junani la ngaloken bagin i bas pemere si arus ilakoken tep-tep wari. E maka ipepulung rasul-rasul si 12 e kerina kalak si enggo tek jenari nina, "La metunggung itadingken kami dahin meritaken Kata Dibata erkiteken ngelaken pangan si tep-tep wari. Perbahan si e, o senina-senina, pilihlah pitu kalak i bas kam nari si ietehndu kalak mehuli." Ngatakenca man banta jenda. Makana rasul-rasul pe dia membutuhkan teman yang bisa membantu, menolong dia, menopang dia i tengah-tengah pelayanan. Jadi, adi kerina kita ikut muat bagin i tengah-tengah pelayanan e, la mberatsa ndahiken dahin pelayanan e. E maka ola min dahin pelayanan e itumpeken ku bas sekalak jelma. Ola itumpukken ku bas sekalak jelma. Ola kari enggo kerina ka, ia ngetik momo, ia kada si khotbah, ia ka si muat lagu, idah enggo itumpukken e me bage. Adi kerinalah kita muat bagin i bas dahin-dahin pelayanan enda, la latih ndahiken dahin pelayanan enda. Lit si ngurusi pemusik, lit si ngurusi song leader, lit si ngurusi sound system, lit si ngurusi momo, lit si ngurusi perkunjungan rumah tangga, lit si ngurusi diakoni, la latih adi kerina kita muat bagin. Tapi adi sada dua ngenca mereken dirina ras waktuna untuk melayani Tuhan, enda latih. E maka nina pe ndai jenda rasul-rasul ndai perbahan si e, o senina-senina, pilihlah pitu kalak i bas kam nari, si ietehndu kalak si mehuli, si dem alu Kesah Si Badia dingen pentar, gelah ia ngaturken dahin e. Ada syarat yang dijelaskan oleh rasul-rasul. Pilih pitu kalak nina, kalak si mehuli. Kita pe i tengah-tengah perpulungen enda memang yang bagus itu untuk melayani, si mehuli. Ola kari perban la ia gereja-gereja, sipilih ia gelah rajin ia gereja. Labo reh-reh. Ola kari perban la reh-reh ia ku PA Moria, sipilih jadi pengurus Moria, labo reh-reh. Jenda enggo jelas katakenna, pilih pitu kalak i bas kam nari si tehndu kalak mehuli. Si jadi pemimpin jemaat kalak si mehuli, si ngelayani kalak si mehuli. Tahun enda jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Kita si mereken talentata nandangi Tuhan, nandangi perpulungen. Pilihlah kalak si mehuli. Adi kalak si mehuli kurang pe pemetehna, tutus ia ndahiken dahinna. Kalak si mehuli. Si dem alu Kesah Si Badia, bukan keakuannya, bukan egonya yang berbicara. La nuduhken kehebatenna katori e pe, la hartana si ngeranai. Tapi apa? Dia melayani. Dia bekerja di rumah Tuhan, dia bekerja di tengah-tengah jemaat. Karena dia merasakan Tuhan yang memanggil dia. E maka la ia egois, la meganjang rukur. La mata duiten. E maka isingetken i jenda man banta maka, pilihlah si mehuli, si dem alu Kesah Si Badia dingen pentar. Pentar nina enda berhikmat, bijak. Banci jadi benang penjarumi. La jadi gunting me bage. Adi gunting memisahkan. Tapi banci jadi benang penjarumi, mpersadaken. Selaku si erdahin i tengah-tengah perpulungen, si ndahiken dahin Tuhan, harus banci jadi benang penjarumi. E maka jenda katakenna, "Alu bage banci pergunaken kami kerina waktu kami guna ertoto." Rasul-rasul ngatakenca, ketika memang sudah ada yang khusus ndahiken dahin pelayanan, kami bisa berdoa bage pe mberitaken Berita Si Meriah. Kita pe perlu ka nge lit tim doa i tengah-tengah runggunta. Kami sangat mendukung dan mengapresiasi runggun-runggun yang sudah memiliki tim doa. Pasti lebih luar biasa pelayanan e. Apalagi sanga khotbah pandita, pertua diaken e dendu, lit tim doa si notokenca bas ruang khusus ia. Doana e pe berkuasa, e makana iajari Tuhan nge sanga khotbah e apa yang dia persiapkan itu, itu memang benar-benar datangnya daripada Tuhan. Bage pe jemaat e banci teralokenna kai si isehken man Tuhan si berkhotbah e. Hiduplah di dalam doa me bage. Perlu kita enda lit persekutuan doanta, gelah kita semakin kuat, gelah kita semakin megegeh i bas ndalani wari-warinta. Alu bage banci pergunaken kami kerina waktu kami guna ertoto. Doa itu adalah alat komunikasinta ras Dibata. Adi la kita rusur ngerana, la kita banci sibetehen. Bagaimana kita tahu sifat-sifat Tuhan itu kalau kita pun jarang komunikasi dengan Dia? Uga ninta membangun hubungenta si ndeher adi kita pe jarang ngerana ras Dibata arah totonta. E maka perlu kal kita mereken waktunta si mehulina man Tuhan i bas nehken pertoton. Berikanlah waktu yang sangat banyak untuk Tuhan. Hiduplah di dalam doa. Daripada kita cikurak, me pangan nge kapndu kita ertoto. Daripada kita mengeluh, me pangan nge kita ertoto. Doa itu mengubah segalanya. E maka pebuelah waktuta ertoto. Daripada kita menghayal, pangan me kita ertoto. Daripada kita rukur sisada, pangan me kita ertoto. Hiduplah di dalam doa. Jadi sue ras temanta i bas minggu enda. Maka nina pulung ngaturken dahin. Pulung ngaturken dahin bagi si ngena ate Tuhan. Musyawarah warga si dirunggun. Sidang ngawan nina kin. Jadi i bas sidang ngawan e, labo i je kita kesempaten ndarami kesalahen pengurus PJJ, ndarami kesalahen pengurus kategorial, ndarami kesalahen serayan. Labo e i bas sidang ngawan e. Tapi yang kita bicarakan di situ, bagaimana program-program kita supaya semakin baik pelaksanaannya. Ntah lit tahun si lewat, la terlaksana programta. Kai nge enda si bahan i bas tahun 2023 enda gelah terdalanken programta ndai. Jadi i bas kita mereken masuken e, mereken kritikan, kritikan yang membangun, ula kari mengkritik ngenca kita, la lit solusina. Umpamana, enggo sicakapken tahun nderbih perkunjungan rumah tangga. La erdalan. E makana sicakapken kai nge ndia kendalana maka la erdalan perkunjungan rumah tangga si enggo iaturken runggun. E maka adi lit kin kendalana, kai nge enda si bahan solusina gelah banci erdalan. Jadi bas sidang ngawan enda, kita i jenda, ncakapken, ertina mengevaluasi pelayanan kita. Mengevaluasi pelayanan kita. Ntah enggo sicakapken tahun nderbih, makana, kita masuk ibadah jam 8 umpamana, tapi la erdalan jam 8, tetap jam 9, kai nge enda kendalana, kira-kira. Program-programta, tah enggo sicakapken tahun nderbih, kita akan membangun gedung KKR, langa ka terlaksana tahun enda, kai nge enda kendalana, bage kira-kira. Jadi, apa program-program kita di tahun lalu yang belum terlaksana? Mari kita evaluasi, kenapa itu tidak bisa terlaksana, janah kai solusi si banci ibereken kita. Janah adi enggo erdalan program-program si tahun lalu, enggo erdalan, alu mehuli, enda, ya, mari siterusken, bagem kira-kira. Gelah ola ka kari, i bas sidang ngawan e je ka kal si perempetken, "Ih, kam bagi dihsa kuakap." Oke, kalau pelayanan seseorang bisa ditegur. Tapi ola ka kari enggo ka masalah pribadi ka je si enggo ndarat me bage. Sebab nina pe pulung ngaturken dahin. Pulung kita ngaturken dahin-dahin pelayanan. Apalagi tahun enda, tahun jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Pulung kita i bas sidang ngawan e, gelah kerina kari kita ngawan ni perpulungen e ngueken, "Aku, ikut aku sada i bas ndahiken dahin pelayanan, ikut aku sada." Kari menuntut ngenca kita lalap me bage. Sekarang coba tanya diri kita, apa sih yang sudah kita berikan kepada gereja ini? Ola kari kita hanya menuntut, apa diberikan gereja kepadaku? Apa diberikan runggun kepadaku? Pernah nggak kita berpikir, apa sih yang sudah kuberikan kepada gereja? Apa sih yang sudah kuberikan mendukung kategorial i tengah-tengah runggunku? Perlu ka nge enda sisungkun pribadinta, me bage. Tahun enda tahun jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Mari kita kerinana ikut muat bagin i bas mendukung dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah gerejanta. E maka musyawarah warga si dirunggun, musyawarah sidang ngawan. Labo banci kerina kari kita ikut enda me bage, mungkin lit kari runggun-runggun tertentu ya, perwakilen. Ntah lima Moria, ntah lima Mamre, lima Saitun, bicara piga pe utusen e, biarlah itu nanti mewakili seluruh suara. Ola kari, "Bage hasil keputusen kami Moria." Kam ngenca, labo hasil keputusen Moria. La payo e bage. Tapi kalau memang sudah dibicarakan dalam kategorial Moria, ih, ate kami min makana Moria enda lit retreat. Dua kali setahun, itu bisa dibawa bas sidang ngawan, bage me kira-kira. Ola kari, bage enggo percakapen kami, padahal kam sendiri, itu nggak bagus. Tapi si enggo icakapken i bas kategorialndu, balah Mamre, lit percakapenna memang i bas kategorialna, ula percakapan pengurus saja. Ula kari babandu atas nama pengurus saja, kam dua telu kalak je pengurus, lit je si cakapkenndu, langsung katakenndu itu dari Mamre, enggak. E maka, Cakapken i bas kategorialndu kai nge enda si baba ku sidang ngawan, Moria ercakap ras kategorialna, Mamre ercakap ras kategorialna, Permata pe ercakap ras kategorialna, KKR, Saitun. E maka ibaba ku bas sidang ngawan. Janah labo kita mengambil keputusan i bas sidang ngawan e. Keputusan tetap i bas sidang majelis. Jadi i je kita menyampaikan, labo menyampaikan unek-unek, tapi memberikan evaluasi. Nah, kari enggo ka siakap tempat curhat ka je me bage, "Iya, aku dahndu tahun ribih bage-bage kuakap kam bapa si anu nindu ka." Adi la siakap cocok, langsunglah berbicara saja, la kuakap perlu ku sidang ngawan, bagelah. Tapi pribadi-pribadi aja. Gelah banci kari sibedaken urusan pribadi dengan urusan pelayanan kita, gelah ola kari kita terjebak urusan pribadi si baba ku sidang ngawan, tapi biarlah urusan pribadi diselesaikan secara pribadi, urusan pelayanan mari kita bawa ke sidang ngawan. Adi enggo kari bage kita i bas sidang ngawan, lanai lit gejek sidang ngawan e, lanai si kita kenukur, lanai lit si nergang-nergang, lanai lit si nemtem meja, bage. Lanai lit si merawa-rawa. Ertina, i bas kita sidang ngawan e kita mengevaluasi pelayanan. Umpamana, renovasi ruang persikapen, enggo icakapken tahun rebi. La erdalan. Engkai maka la erdalan? Enda si evaluasi. Umpamana, isingetken man banta, makana, serayan setempat, wajib dia mengetahui, jemaatna i bas jetrona masing-masing. Ntah enggo icakapken tahun rebi lit min ibentuk jetro. La erdalan. Enda banci sievaluasi, kenapa jetro nggak berjalan di runggun kita? Di tempat lain bisa. Banci cakapken. Gelah ola kari masalah pribadi si baba ku bas sidang ngawan. Tapi biarlah evaluasi pelayanan. Kita bisa mengkritik, tetapi kritik sehat. I bas kita mengkritik e, berikan solusi. Ula kari mandangi ngenca, solusina la lit bage. Enda, kurang mehuli kap kami. Maka musyawarah warga si di runggun, pulung ngaturken dahin, pulung kita, yang kita bicarakan di situ, uga dahin-dahin i tengah-tengah runggunta gelah banci mehuli. Ola ka kari dalam sidang, nge lit ka sidang. Depan pimpinan sidang berbicara, arah pudi enggo ka lit kada kelompok-kelompok si erbahan persidangenna masing-masing, la payo e. Makana i bas kita kari pulung kita ngaturken dahin, i bas kita ncakapken dahin-dahin gerejanta enda, pulung kita alu meriah ukur. I bas kita pulung e, pebue biak meteruk ukur. Gelah ola kari egonta si je ngerana kerina, keakuanta yang berbicara. Tapi ketika kita mengevaluasi pelayanan selama 1 tahun e, enda Siundanglah lalap Kesah Si Badia si ngajari kita i bas ngerana, bage pe i bas merespon apa yang ditanyakan orang lain. E maka, i bas evaluasi enda, labo jemaat ngenca mengevaluasi pelayanan, tapi kerina kita saling mengevaluasi. Perlu kang sievaluasi uga maka jemaat e lalap la reh ku gereja. Ntah lanai kin kari jemaatta pe siakap be jemaatta denga me bage. Enggo sidahi ku rumahna la reh. Enggo siundang ia lit pe dahin-dahin. La reh. Perlu kang jenda sievaluasi, ertina, uga nge enda keanggotan temanta ndai ningen. Ula kari siakap be GBKP denga lanai GBKP me bage. Maka sievaluasi. Gelahna labo pelayanan-pelayanan e ngenca perlu sievaluasi, tapi tentang kehadiran jemaat pun perlu juga dievaluasi. Engkai maka jemaat e la ia sor ku gereja, la ia sor ku PJJ, la ia sor ku Moria Mamre? Ntah ndekahsa akapna kita PJJ maka la ia reh PJJ? Enda perlu ka kap sievaluasi. Kenapa jemaat itu tidak banyak datang ke PJJ, kurang tertarik rasanya bage. Maka, kari me sampekenna ia, adi aku secara pribadi, nina adi je kin ia, melaun cokok mulih PJJ. Enda banci ka sirubah carata i bas er-PJJ. Ntah melaun cakakna mulih Moria, Mamre, Saitun, maka la ia pulung. Jadi enda perlu sievaluasi. Labo kari keuangen ka ngenca mis, mon-mon adi bas sidang ngawan e, kak sidekahna kal masalah keuangen me bage. Padahal labo keuangen ah ndai kal ngenca si pentingna kal i bas pelayanan enda. Tapi kehadiran jemaat juga perlu. Maka perlu sievaluasi, kenapa jemaat itu kurang tertarik datang ke gereja, kurang tertarik datang ke PJJ Moria Mamre umpamana, me bage. Maka kita mendapatkan, oh, ternyata begini, kurang hidup mungkin metode PA kita. Banci sicakapken. Maka intina kal i bas sidang ngawan enda untuk memajukan pelayanan kita di masa yang akan datang, itu yang perlu kita bicarakan. Uga gelah reh majuna pelayananta, Uga gelah semakin menarik pelayanenta, uga maka semakin banyak orang yang datang bersekutu. E si perlu sibicaraken. Gelahna banci kari semakin hari semakin banyak orang yang bersekutu dengan Tuhan. Jadi labo kita i je nderami kesalahan temanta, pengurus, serayan Tuhan. Tidak. Tapi uga kita mengevaluasi pelayanan yang sudah berlalu, adi pelayanan si enggo mehuli kita teruskan. Adi lit kin si la terlaksana, program di tahun lalu, enda sievaluasi, siukurken jalan keluarna, gelahna banci erdalan. Jadi, i bas diskusinta, ya, I bas diskusinta jenda, i bas kita enggo ngelakoken musyawarah warga sidi runggun sedekah enda, kai nge dampak positif si enggo teridah khususna arah penyusunen bage pe pelaksanaan program kerja i tengah-tengah runggunta? Enda pribadi kita. I bas kita enggo ngelakoken sidang ngawan selama enda, kai nge dampak positifna? Ntah labo lit dampak positifna? Banci kap kari, Dung sidang ngawan e lanai siangkan. Lit ka si tersinggung, me bage. Kadang sulit ka kita membedakan antara kritikan yang membangun ras kritikan si la membangun bage. Kadang sulit ka kita, artina asal enggo ikritik, Siakap ka enggo mon-mon, enggo temanta anti man banta. Padahal bukan ketika seseorang itu mengkritik kita, dia anti sama kita, enggak. Karena lewat kritikan itulah kita bisa semakin maju, tapi kritikan yang membangun, ya, bukan kritikan yang menjatuhkan bage. Masih la lit e ka pelit-litna, ya, enda menjatuhkan. Tapi kalau kritikan yang membangun, saya rasa itu sangat bagus i bas kita sidang ngawan enda. Sebab engkai, ketika memang ada kritikan, masukan yang diberikan oleh jemaat, Enda banci pe menjemba kita selaku si erdahin, selaku pengurus i tengah-tengah gereja, banci semakin baik pelayanan yang kita berikan. Ya, maka kai nge enda dampak positifna, khususna arah penyusunen program i tengah-tengah runggunta. Kami percaya pasti ada dampak positifnya, sikit banyaknya itu pasti ada dampak positifnya. Enda kari kitalah nurikenca sada persada. Tapi ola kari terjeng sicakapken i bas sidang ngawan, la silanjutkan ku bas sidang majelis, maka la lit dampakna kai pe, maka enggo ercakap ras jemaat ndai. La teh jemaat e kai pe, intisarina i bas kita sidang ngawan ndai, bage. Maka ketika selesai sidang ngawan, sicakapken i bas sidang runggun, i je makana, banci kada, sibagiken ulangi nandangi jemaatta, enda hasil sidang ngawanta kenca enggo kami ercakap i tengah-tengah sidang runggunta, bage me kira-kira. Artina, i je dahndu serayan Tuhan ka nge kari ercakap me bage, maka labo bas sidang ngawan e kita muat sada keputusen. Jadi, i bas tulisen enda pe banci sioge maka Segelah dikune i bas pelaksanaan alu sistem utusen gia kerina pemikiren si turah i bas perpulungen banci seh ku musyawarah warga sidi runggun. Sue ras tujun musyawarah warga sidi runggun e me jadi kesempaten perpulungen i bas nehken pemikiren, usul ntah pe masuken. E maka asa bancina sebandinglah masuken ras penungkunen. Jadi i jenda pe, isingetken kari man banta makana adi lit kin kendala-kendala ndai, enda me kari sibereken masuken. Janah sue ras kendala-kendala si lit ndai enda me kari si jadi penungkunenta kai nge ndia kendalana. Janah adi ena kendalana, enda masuken kami. Bage, ola kari ncakapken kendala ngenca masuken la lit. Tapi ketika kita tahu apa kendalanya, adalah masukan dari kita yang membangun. Ertina, enda kataken kami kritikan yang membangun. Tapi labo muat keputusen kita sidang ngawan enda. E maka seterusna selaku perpulungen, sedekah enda enggo nge lit persikapenta secara pribadi guna musyawarah warga sidi runggun i bas runggun tadi enggo kai kira-kira e adi langa kai nge ndai sebabna. Jadi, ola min kita dat-dat je kita i bas sidang ngawan e. Ola kari enggo lari dari konteks pe. Nah, banci kari kita umpamana, adendu poin per poin nge kita i bas sidang ngawan me bage, sada lebe laporan runggun, e makana lit kari laporan bidang per bidang, diakoni, koinonia, kerinanalah bidang-bidang me bage, maka, laporan pengurus PJJ. Mon-mon kita bage kap, enggo seh laporan pengurus PJJ, je ka sisungkun keuangan runggun. E me enggo lari, e me bage. Ncekari sicakapken kita umpamana masalah diakonia kategorial, je ka sisungkun ka kerna inventaris gereja, bage me kira-kira, enda enggo lari. Jadi, nungkunlah kita i bas jalurna. Di mana nanti dibahas itu, umpamanya kalau sudah mulai dia dari keuangan, ya, pas jam keuangan ini, di situlah kita tanyakan tentang keuangan. Jangan nanti udah lewat masanya baru kita tanya. Enda mbue kal rusur kita menyita waktu i bas si bage. Jadi, jelimetlah kita, pikirkenlah apa yang mau kita berikan nanti masukan i bas sidang awan, tapi e hasil percakapentalah i bas kategorialta, i bas perpulungenta. Ula kari kita nge secara pribadi, nina kategorial kami ninta kita nge bage, artina biar adalah kin memang pemahaman bersama. Jadi, kune utusen pe kari, tapi seh utusenta e, tapi sicakapkenlah i bas kategorialta masing-masing. Kap kami enda maksimal nge kari, termasuk pe utusen PJJ. Hasil percakapentalah ras sektorta. Ula ka kari bahan-bahani pengurus saja, kai tena belaskenna, kai bage, itu nggak boleh. Karena gelarna pe dendu pulung ngaturken dahin. Jadi ope kita pulung ku bas sidang awan e, bagusnya ya di kategorial kita, di sektor kita, kita juga pulung gitu. Biar ada persiapan kita yang nanti kita sampaikan di dalam sidang awan. Jadi, enda me isingetken man banta, sekali lagi isingetken kami, maka sidang awan e labo mengambil keputusen. Tapi kari, i bas kai masuken-masuken si enggo isehken i bas sidang awan e, enda me kari ibaba ku sidang majelis runggun, lako jadi keputusen. Jadi enda me ia perpulungen ni Tuhan, erpengarapen kami arah kata enda banci nambahi wawasenta, sab kami pe erlajar denga ka nge enda lalap, tapi sue ras bahan khotbahta enda ndai, Perbahanen Rasul-Rasul 6 ayat 1 seh 7, maka kita enda sipindolah lalap tuntunan Kesah Si Badia, gelahna banci erlayas kita kari i bas sidang ngawan e. Pindolah tuntunan Roh Kudus, gelah sidang ngawanta erdalan alu mehuli, sidang ngawanta e pe i je ratur kerinana, janah i bas sidang ngawan e pe kerina kita ikut muat bagin. Ertina kita mendukung sidang ngawan e alu mehuli. La egota si je si muncul, la keakuan kita, la kehebatenta yang kita andalkan, tapi i bas sidang ngawan e kari yang kita andalkan di situ adalah Tuhan sebagai kepala gereja yang selalu memimpin gerejanya. Mintalah selalu pimpinan Roh Kudus gelah kerina kari pimpinan sidang, si ngikuti sidang, adi dem alu kuasa Kesah Si Badia, otomatis perjumpanta i bas sidang ngawan maba kejuah-juahen man banta kerina sada ras si debanna. Tuhan si masu-masu kita. Amin.